Tahukah kamu, Australia pernah menyatakan perang melawan burung? Ini tahun ke-1932. Sekitar 20.000 emu menyerbu lahan pertanian. Jadi, pemerintah Australia, mereka mengirim tentara, veteran Perang Dunia Pertama, membawa 2 senapan mesin Lewis. Kenyataannya, kacau balau. Emu itu ternyata adalah ahli taktik militer. Mereka berlari zigzag dengan kecepatan 50 km per jam. Senapan mesinnya macet. Setelah seminggu berperang, militer Australia mundur. Mereka kalah telak, dan pemenangnya resmi adalah burung emu.